Кияса ёросын трос нылпиё семьяос ӧжыт ӧвӧл. Ёрос центрын гинэ 50 котыр. Выль арысен таӵе семьяослы ёрос администрация кузьым лэсьтӥз. Табере трос нылпиё семьяос нылпи сад понна кык поллы ӧжытгес коньдон тыро. Постановление, ужпум кутэмын декабрь толэзе. И, наверно, продолжиться кариськоз до конца, ну, 2013 арез, наверно, то полностью уже ми озьы ик лэсьтомы, чтобы шӧдскымон мед луоз со юрттэт. Таӵе юрттэтлы коньдон висъяське ёрос бюджетысь. Вераны кулэ, та дырозь тыриськись мукетыз компенсация но кужымзэ уз ышты. Басьтыны сое быгатэ котькуд семьяысь анай-атай, кудӥзлэн пиналыз нылпи садэ ветлэ. Таиз компенсация тыриське элькун бюджетысь. Компенсациез басьтон понна анай-атайёслы нылпи садэ вазиськоно. Каждой куиньметӥ толэзь родительёс лыкто, гожто заявление, ваё асьсэлэсь квитанцизэс, ми гожтӥськом приказ, и со уксё 70 процент берыктӥське соослэн книжкаосазы. Но со 70 процент тыриське куинетӥ пинал понна. Нылпи садэ ветлэ ке кыкез пинал, лыдпус 50 процентозь ичия. Одӥг пиналлы компенсацилэн быдӟалаез туннэлы чакламын 20 процент. Трос нылпиё семьяысь анай-атайёс азьвыл нылпи сад понна тыризы та мында. Ужпум кутэм бӧрсьы та лыдпуслэн быдӟалаез пичияз та мындалы. Но туннэ анай-атайёс тыро та люкетсэ гинэ. Малы ке шуоно, та люкетэз выльысь берыктӥське анай-атайлэн кисыяз компенсация амалэн. Лыдпусъёсын верано ке, туннэ трос нылпиё семья нылпи сад понна одӥг пиналлы 475 манет тыре. Азьвыл та лыдпус 1000 манет котырын вал. Пуктэт толэзь гинэ ужае, нош анай-атайёс ӟечлыксэ шӧдӥзы ни. Уго трос нылпиё семьяослы со шӧдскымон юрттэт. Шыръям коньдонэн пиналъёслы шудонъёс, дӥськут басьтыны луэ. Озьы ик нылпи сад понна тырыны. Тросэз семьяос озьы ик каро. Пётр Пушкин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал.